Kyllä mun on pakko kerää noin. Testraalia tarvii odottaa vielä nämä 28 minuuttia. Ja tervetuloa. Palataan takas tänne ja terve. Kukas tää on? Se vaan kattelee tukittuna kahleisiin. Niin mennään juttelee Sebastianin kanssa ensimmäisenä. Sen jälkeen suoritetaan toi Diikin tehtävä loppu, eli testraaleja piti tehdä lisää ja sitten sen jälkeen jatketaan itse päätarinaa. Semmosta. Ja täällä Undercroftia siis. Sinne päin. Hoi Sebastian. Sulla täällä You'll pöytä. never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Alright. Kyllä mä kadun I know sitä. we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. Okay. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Pystyykö sillä palauttaa Especially sitten niinku ominous. ihmisiä kuolleista, wouldn't jos kerran understand. pystyy niinku niitä jotenkin riversaa. Niin, no. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Okei, selvä. Mä luulin, että me lähdetään Don't sun feel kanssa sorry heti for tehtäviin. Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, Ai, hän tuli. we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Mitä tuossa äsken tapahtui? Voi ei. I am not letting this go. Se ei ollut kiva juttu. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. Taustalla. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. Okei. It would mean a lot.
No ehkä mä kerron, nyt kun hän noin pyytää. En pysty nyt hänelle mitään sen enempää kertomaan. Sitten meidän tarvii varmaan poistua täältä. Ehkä. What? Ai mä katoin, että se on minä. Nyt mä jotenkin monistuin, mutta se olikin tää Sebastian. Ei, hänellekään ei pidä jutella enää. Eli mitä siitä pitää niinku tehdä? Mennäänkö me nyt sit kattoo sisään? Vielä ei ole mennyt niin paljon aikaa, että kannattaa mennä katsoa mitä sieltä on tullut. Se testraali. Harvoin noitten kaititten yli ei voi hyppiä. I wonder if you might be able to help me with a small project. Joo, mä voin auttaa. Mulla on tässä nyt hetki aikaa. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, Autetaan of häntä course. nyt tässä Confronting välissä ja trolls mennään and siihen katsomaan dragons. niitä testraaleja. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. Tietenkin You kaikki see, tarvii we were apua. learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Okei. Okay. Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a Tämäkin olisi reputation as a mielenkiintoista sillä, coward. että Some have even taken to tekisi calling niinku me tästä semmosen Puffskeen Dunkeen. peliversio tai semmoisen vedon, missä niinku valitsisi kaikista niinku ärsyttävimmät tai niinku, et huonoimmat vaihtoehdot. Mitähän tässä niinku tapahtuisi? I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. No niin, olis Anyway, pitänyt oli. to make matters worse, I Just kun mä stupidly sanoin. blurted out that I must be Mä braver en than people keskittynyt, mitä think, se sanoi. since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor. Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. What sort of plants should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Okay. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. No niin, tämä kelpaa mulle. Ikuisesti velkaa. Mitä sä teet? Mikä sulla on? Mikä toi on kädessä? Hei! Miksi piilotit? Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Mennään. Niin siis tosta jutusta tuli mieleen sellainen, että jos on jotain ideoita, että mitä haluut, että kokeilen tässä videoilla tai muuten kaikennäköisiä ehdotuksia. No niin, siellä on kirja, väärä näppäin, kun mun piti täältä. No niin. Niin, jos on jotain ideoita tai muuten jotain, mitä haluat nähdä tai kysymyksiä liittyen tähän videosarjaan Hogwarts Legacyin, niin laita ihmeessä tonne kommentteihin, niin mä koitan vastaa niihin parhaimpani mukaan tai toteuttaa ne, jos ne vaikuttaa toteutettavilta. Miksi mä osaan puhua? Miksi tossa on muuten tommonen violetti? Mä luulin, että tässä niinku pitää tehdä jotain. Mitä mä tiedän? Siis, niin onks tähän nyt piilotettu se sisäänkäynti? Onko se tuo alhaalla?
These dry vines are one spark away from becoming kindling. Okei, eli ne pitää varmaan sit sytyttää. Incendio! Yes. Joo, täällähän se. No niin. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Juu, ei se. Mistähän mä sain sen? Lumos. Revelio. Eiks tonne jotain? Ei. Lumos. Revelio. Siellä on joku. Lumos. En huomannut, että tossakin oli. Tuks toi muuten tonne? Oho. Berlin Spear. Voinko mä taikoa näihin jonkun liekin? Incendio. Näin mä voin. Sitten tonne pitäis hyvä. Protego. Yes. Laitetaan siihen. Incendio. Aha! Uhaa! Mitä nyt tapahtuu? Tipuin, pitkä tippuminen. Onks täällä lisää asioita löydettävänä? Oi. Lumos. Joo. Mitäs täällä on? I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Joo. Tuolta varmaan pääsee pois. Yes. Ei, jos mä laitan... Revelio. Toi muuta. Tonne nyt jää jotain. Incendio. Noin. Revelio. Siellä on jotain. Vähän huolimattomasti meen täällä. Täällä on joku tämmönen puhujan pönttö. Mikähän huone tää on ollut? Incendio. Okei. Noin. Noin saa vähän pidettyä sitä poissa. Yes. Sitten varmaan voidaan mennä. Täällä ei oo muuta. No. Ja nyt ollaan takas täällä. Mistä mä niinku tulin tänne? Tuolta. Okei, kiva. Eli tuolta pääsee kätevästi takaisin, jos sinne joskus tarvii mennä. Mitäs täällä on? Mä pystyy sen kerään. Sen. Oiskohan täällä sitten flaxweedia, mitä mä tarvin? Revelio. On lisää asioita. Kerätään kaikki vaan. Tää on joku tämmönenkin. Ai niin, tässä tarvii. Häh? Ei toi ollutkaan semmonen silmäarkku. Se piti jännän äänen. Mutta täällä jossain, onkohan täällä flaxweed? Oh, it's you! Just the person I need. Joo, ei nyt, mulla on tässä homma kesken.
Mitä? En mä nyt tänne mennä, kun mä yritän tuolla. Revelio. Toi. Pitta nyt. Hänen kanssaan voi jutella. Mikäs täällä on? Kuka on Eleanor Everley? Hän kehuu professori Garlickia ja hänen kasvejaan ja taitoa opettaa. En tiedä mihin viittaa. Enkä muista nyt kuka on toi. Revelio. Have you found anything to prove my bravery yet? Hello, Duncan. Kyllä. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacular. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Juu, se oli kiva auttaa. Of course. I hope this helps you prove yourself. Nyt sä oot This mulle is velkaa sure to put an sitten. end to Puffskein Dunking for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Okei. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunking for me. Juu, ja mites mulle sit? Sä oot mulle velkaa, muista se. En huomannut sanoa mitään, mutta mennään katsomaan nyt. Hei. Tehdään sitä samaa. Niin mennään kattoo sitä testraalia. Se oli itse asiassa tällä vuonna. Ai vielä 8 minuuttia. No just. No siinä tapauksessa käydään tekee se yksi toinen tehtävä. Käydään puhuu sille Turbille. This is where Saccharissa said to go. Juu, Sasarissa. Where are those bulbotubers? Siellä on peikkuja välissä. Joo. Away, Highwing! Away! Away! Sitten, mites mä pääsen tästä pois? Tolla. Mitähän tuolla oli? Pitäis mun mennä sen ihmeen peikon ohitte? Ilmeisesti. Tuolta tuutuu. Mennään piiloon ja... Just my luck. A troll. Oh, that smells awful. Only 4 more, thank goodness. Tuohon ei saanut koskea. Nyt ne näkyy kartalla. Ois tuo muuten jotain muuta? Revelio. Ja kyllä mun on pakko kerää noin. Joo. Hyvin menee. Yes. Tuolla on seuraava. Mikä toi muuten? Revelio. On joku ihminen. Tuolla näkyy nyt joku. Siinä. Tuolla on kans yksi peikko. Onko se joku taistelu? Ai ai ai. Protego. Oliks siinä nyt? Jos pääsis nyt vähän rauhassa tässä.
toimimaan. Siinä. That should do it. Siinä on kaikki. I'd better get back to Saccharissa now. Yes, mennään takas. Saccharissa, I found the tubers you needed. Splendid. I hope it wasn't too much trouble. May I have them? It actually was a spot of trouble. You never mentioned I might encounter a troll. I think you should pay me more. Nyt pitää pyytää vähän enemmän. I suppose a higher price is less offensive than being forced to regard the hideous, greasy pustules plaguing our pubescent classmates. Thank you, and your payment, of course. Now I can begin perfecting my potion to save our poor pimply peers. Don't know who should be more grateful, I or our unsightly spotty classmates. Okay. One day the wizarding world will know my name, and you will have been a small part of it. Joo, pieni osa. Joo, nyt varmaan ne on varmiit ne tesseractit, mitkä ne oli. Käydään katsoa niitä. Testral Offspring, missä se on? Siinä, pieni söpö pikkunen. Millä mä... Okei. Harjataan sitä vähän ja... Sitten on joku muukin. Missä hän on? Siinä. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we can both see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts. But sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. Oh no. What a horrible tale, Deke. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story, and now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Joo. Ja nyt päästään sitten itse tarinassa eteenpäin. Niin mennääs puhuun Popille. Hei, tuolla talossa on jotain. Käydään vielä nopeasti tutkimassa se. Siinä on kissa. Hello. Onko täällä ketään? Tai jotain muutakin ylhäällä. Fine now, demiguise. Hei, missä? Missä näit sen? Missä näkyy demiguise? What do we have here? A demiguise. Missä sä näet sen? Siinä. Revelio. Mitä on muuta? Ei, hyvä. Tuolla on jotain. Onks täällä jotain? Käydään nyt vietäänkin nopea tutkiin. Protego! Oho, päällä voitsi. Revelio. What do we have here? Se on seinän takana. Hetkonen, onko toi ulkona? Uto? Entäs täällä?
Täällä on puskia. Sehän oli tärkeä. Eikä muuta. Käytiin arkusta hakemassa puskia. That's it. Vai? Väliä. No. On se nyt parempi kuin ei mitään. Siinä oli lehmä. Eikä sisällä olisi edes tarvinnut mennä. Onko siinäkin lehmä? Oh. Hei! Thank you. Revelio. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Juu. Highwing's fine. I'm keeping an eye on juuri. her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. Okay. If you ever meet my gran, this trip never happened. Joo, ei kerrota Not to kenellekään. worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Niinpä. This way. Ainakin mä haluan nää kerääkkiä. Minne? Sinne. Pientä kiipeämistä. Parkour. Siellä on kentaureja. A centaur. Tread Valio. carefully. Mistä? Lumos. Ei, kun toi. Piiloon. Missä me piiloon? An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Joo. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Mitäs nyt? That's the third Wait, time hey. I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Joo. Mitäs täällä on? This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Joo. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Hetkinen. Se oli avattu kanssa.
Joo, vähän hörpätään tuntematonta juomaa. Oliko siinä kaikki? This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Okay. Poppy! Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. Ne on varmaan vaan liittoa. I don't have a good feeling about this. Näkymä. Ui. How do goblins... No, just mä tulin sieltä. Align? Tää on hieno näkymä. Wow. Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Eli tonne pitäisi mennä. Niitä on 2, 4, 6. Kyllä mä uskon, että näistä päästään helposti. Now you're just getting on my nerves. Break your little cape flapper. Protego! Oho. Slow. Cooprigo! Ah, the labyrinth. Had you ought to give up. Incendio. Defendo. Incendio! Pathetic. Protego! Come. You're embarrassed. You'll need to be quicker than that. Hey. That's the best. Cooprigo! Are you even trying? Noin. Back to the dirt, like you. Yes. I'll make mulch of you. Siitä sai. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Rebellion. Mitäs kaikkea Only täällä one way on to vielä? find out. Ei näytä olevan muuta. Siellä on. Eikö tullut ehti äsken? Rikoiks meitä vahingossa? Mikä se oli se korjausloitsu? Reparo. Joo, se toimii. Revelio. Jaa, more money, more money. Oliks vielä? Siellä on. Sitten mennään kattoo telttaa, mitä siellä on. What in Merlin's name? Are those Lohikäärmeiden. dragons? Oho! Kunnon areena. Ja meillä on noin tommosit punaisen hoppala kaulalla. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Joo.
Oho. Tuolta tultiin. Toi pitäisi saada pois tosta. Ehkä mä voin täällä noin. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with him. Joo. Täältä päästään tänne. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Revelio. The violence is gonna get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is gonna get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul. Running home. Oho, hei. Tää ei ollut mitä mä yritin. Hei, hei. Noniin. Joo. Menikin yllättävän hyvin. Nyt saan tän katsoa ihan rauhassa. Tossa oli mun mielestä joku muukin. Revelio. More hushed approach is likely wise. Juu, me yritetään. Se vahingossa näki meitä. Pääskö täältä nopeita? Niin on siellä jo tikkaa. Wow. Revelio. Yes. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Niin. Poppy, something's going on behind you. Häh? What's going on down there? Oi ei. They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Eli taistelee. Tattaraa, tattaraa, tattaraa. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Joo, otetaan se mukaan. Miksi meitä niin hitosti? Noniin. Aloha Mora. Ota vaan. Joo. All right, I have the egg. Sitten on vielä kaiken näköistä. Sen verran tullut liikennevirpaus, niin täältä on tulossa aikamoinen taistelu todennäköisesti. Vieläkin. Tuolta mennään tonne. Mikä tää on? Pääseekö tästä? Ei. Eli ei kun taisteluu vaan. Careful! Don't think you'll get out of here. Incendio. Vicious blast! Oi! Fight about high go down! Oi, hieka. Hei! Mä yritin juoda juomasta. Tää ei vaikuta mahdottomalta, tää ei oo yhtä vaikeaa kuin se. Mä en nyt taida lopettaa tähän tällä kertaa, koska mua alkaa väsyttää sen verran, että paremmin menee kun stressinä menee. Niin ensi videossa jatketaan tästä taistelusta, mikä tuolla nyt tapahtuu tällä hetkellä. Niin nähdään siellä. Moro!